Ha'u la iha trauma. Sira hanehan ba sampah lohon ne'e, depois sira tuku ne'e ne'e. Ok, so bom dia, boa tarde, boa noite ba ami-nia maluk joven sira, liuliu sira ne'ebé maka sempre akompaña ami-nia kanál GPF Podcast. Fila hikas fila fali iha ita-nia vídeo ohin loron ninian. Vídeo ida-ne'e interesante loos, kolega sira. Ita sempre orgullu sai timoroan, sai feto Timor, iha momentu kualkér tempu, liuliu iha era ida ne'ebé mak daudaun ne'e ita livre husi okupasaun, no mós ita livre husi situasaun kruél sira seluk. Entaun, iha ita-nia oin, kolega sira, ita bá dada lia uitoan ho ita-nia feto jurista ida ne'ebé ohin loron iha Timor, iha Tribunál Distritál Dili, maibé nia hola pozisaun importante tebetebes iha momentu 12 de novembru ka masakre Santa Cruz. Entaun, iha ne'e ita-nia jurista mana Ana Paula, boa tarde, di'ak ka lae? Boa tarde, di'ak. Di'ak. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak mós, obrigada. Ha'u espera kolega sira hotu ne'ebé mak akompaña mós sente di'ak no kontente atu bele rona istória no mós esperiénsia ne'ebé mak ita iha liuliu iha selebrasaun Loron Nasionál Juventude ne'ebé ita selebra tinan ida-ne'e nian. Entaun, karik ami bele rona ita-nia esperiénsia iha 31 anos liubá, ita partisipa direta, se ami la sala, ita 17 ka 16 anos, iha momentu ne'ebá, ne'e idade ida joven tebetebes, se liga ho agora ne'e, ema dehan raan manas tebetebes. Entaun, iha momentu ne'ebá ita-nia esperiénsia oinsá, ita-nia sentimentu wainhira rona katak 12 de novembru liuliu atu bá selebrasaun ou lori ai-funan ba ita-nia matebian iha Santa Cruz. Bem, obrigada. Iha momentu ne'ebá, iha nu'udar joven, iha espíritu ida hakarak atu ukun rasik an. Ida-ne'e maka hafanu joven sira hotu-hotu atu liuliu joven sira ne'ebé mak iha interese ba ukun rasik an, atu kontribui buat ne'ebé mak nia iha iha momentu ne'ebá. Relativamente ba iha asaun 12 de novembru, dias anteriores ami hetan informasaun husi kolega sira, Externato, dehan atu komemora, aproveita atu komemora kolega Sebastião Gomes ninia ai-funan midar. Hodi halo ho manifestasaun hasoru invazaun Indonézia. Tanba ida-ne'e maka ami, depois de rona tiha informasaun ida-ne'e, ami kombina malu ho kolega sira. Iha dadeer, ha'u-nia kolega Dolores, nia husi Matadouro ba ami-nia fatin, ami, ha'u, ha'u-nia alin, ami bá hamutuk ba iha Igreja Motael, atu Husi komemora. Uma ba Igreja Motael. Sin, atu komemora loron Sebastião ninia ai-funan midar, aproveita misa, depois de misa, halo manifestasaun husi ne'ebá ba to'o iha Santa Cruz, depois de ida-ne'e mak foin tau ai-funan. Maibé seidauk tan to'o nia rohan, foin la'o de'it to'o iha Palásiu Governu nian ne'e, ema komesa ataka ona, hahú ataka ona. Iha ne'ebá iha kolega ida maka, kolega feto ida, sira hanehan ba iha sampah lohon ne'e. Depois, nia naran apelidu Elsa, Viegas, Elsa Viegas. Sira hanehan ba sampah lohon ne'e, depois sira tuku nia ne'e. Ok. Ne'e militár Indonézia? Sin, militár Indonézia sira hanehan ba. Ok. Entaun, iha momentu wainhira hahú ataka ona iha Palásiu do Governu ne'e, doutora sira halai, hahú halai namkari ka, ou forte liután? Kontinua la'o nafatin. Mezmu hanesan ne'e, ami kontinua la'o nafatin to'o iha Santa Cruz. To'o iha ne'ebá maka wainhira ami halo ona hanesan ne'e, ema komesa tiroteiu ona. Ok, wainhira hahú viva, viva, killer, sin, ne'e mak asaltu maka'as liután. Sin. No ne'e ohin doutora hateten rona antes, ne'e? Sin. Movimentu ne'e la'o antes. Loron rua tolu antes, iha dia 10 ou dia 9, dia 8 sira-ne'e karik. Momentu ne'ebá doutora partisipa direta halo kombinasaun, planu, iha momentu sira-ne'ebá, antes loron agora, antes 12 de novembro ne'e, momentu sentimentu sai de'it hanesan ita prepara ita-nia an, ita, hanesan joven, ita sente ta'uk ka, ita sente hanesan tenke bá de'it, só ke moru. Preparasaun espesiál la iha, tanba ne'e normál tiha ona. Oke. La'ós asaun ida-ne'e de'it mak ami tuir, maibé asaun lubuk ida mak ami tuir. Ne'ebé hanesan hahán loroloron nian tiha ona. Sente ta'uk, momentu ne'ebá la hatene ka, joven demais seidauk, ukun rasik an de'it mak iha ulun, entaun. Prinsípiu mate ka moris, sin, sentimentu ida ta'uk ne'e la iha. Oke. Loos. Hanesan ami-nia jerasaun, ami sempre, to'o agora mós ami sempre tenta atu ko'alia nafatin liafuan motivasaun ida mate ka moris ukun rasik an. Ha'u fiar liafuan ne'e la'ós de'it moris, hanesan liafuan, mas hanesan sulin ona iha ita-nia an, ne'ebé ita sentimentu hanesan ta'uk sira-ne'e kuaze hanesan la eziste iha doutora sira iha momentu ne'ebá duni, ya. Sin, sin. Loos. Saida mak ta'uk ita la hatene. Ya. Oinsá ho ita-nia maluk kolega sira seluk hanesan doutora, ou sira seluk hanesan mana Viegas, Dolores, sira iha momentu ne'ebá, sira liuliu ohin loron fila fali, sira-ninia ezisténsia la'o oinsá? Dolores sira sei moris, ya? Sin, sei iha. Elsa agora sei iha ne'e, mas ha'u la hatene sira servisu saida. Ha'u dala ruma bá iha komité, hasoru malu sira iha ne'ebá. Oke. Agora Dolores mak ha'u la hatene, ha'u rona ikus nian atu bá Inglaterra, mas la hatene se bá ona ka lae, bá buka servisu iha ne'ebá, tanba iha ne'e difisil uitoan atu sobrevive. Loos, loos. Ya. No mós, feto no labarik feto, iha momentu 12 de novembru, masakre Santa Cruz, hahú kedas husi preparasaun, bá to'o iha Santa Cruz, depois militár Indonézia wainhira ataka, ne'e, ema hotu halo namkari, iha balun ne'ebé mate iha fatin, balun ne'ebé kanek, no balun lakon até ohin loron, nu'udar, to'o mai agora, iha prezente, nu'udar jurista, doutora ninia haree, observasaun, ita-ninia sobrevivente sira-ne'e, ohin loron, kuaze sira hetan sira-nia direitu de protesaun ba sira ka lae, doutora nia haree? Agora ha'u haree dala barak ema ko'alia liu ba iha devér ne'ebé maka ha'u-nia rain tenke fó ba ha'u. Mas, responsabilidade ninian ne'ebé mak nia lori husi tempu uluk rezisténsia, balu dala ruma haluha tiha. Ba, ita-nia direitu, ita tenke hetan subsídiu. Subsídiu. Ne'e, klaru ke hetan, mas ita labele tau ida-ne'e hanesan buat obrigasaun boot liu atu governu fó ba ita. Importante agora mak labele haluha katak ida uluk ita lori ne'e to'o agora sei iha nafatin. Iha ne'ebé de'it ita iha, obrigasaun ita-nian ne'e sempre iha. Ita tenke, husi ida-ne'e mak ita bele motiva joven sira. Sira mós bele iha motivasaun ida hanesan uluk ita iha, hodi bele lori nasaun ne'e ba oin. Entaun, doutora ninia motivasaun ne'ebé ita bele fó ba jerasaun lutadór sira, liuliu 12 sobrevivente sira iha 12 de novembru, no mós ba jerasaun foun sira, ou millennial sira, ou joven sira ohin loron ne'e, saida? So, ita iha grupu rua, ba sira atu kontinua espíritu ida luta momentu ne'ebá transfere ba joven sira ohin loron, no joven sira ohin loron bele atu hetan espíritu saida atu kontinua lori Timor ba oin. Labele husu saida maka ó-nia rain tenke fó ba ó, mas saida maka ó halo ba ó-nia rain. Oke. Labele sura ita-nia terus. Ita la hatene balu terus liu ita. Saida mak ami hetan, agradese Maromak, ami isin tomak hotu. Iha feto balu aat liu ami. Sira kous oan, sein sira hakarak. Balu la'en iha ai-laran, ema obriga, tenke hola sira. Ida-ne'e akontese barak iha momentu ne'ebá. Iha foho akontese barak. No liuliu iha wainhira atakasaun militár Indonézia hahú kedas husi antes de 12 de novembru, hanesan doutora ohin hateten, ami ultrapasa kilat musan Tarutu ne'e antes 12 de novembru, ami rona beibeik tiha ona be, preparasaun ne'e la iha espesiál, ami hanesan prepara nafatin, frontline nafatin, tanba ne'e, konsekuénsia ida ne'ebé ami hakarak atu atinje. Atinje, ne'e? Oke. Atu liberta povu husi invazaun Indonézia nian, tanba ita haree ema barak mate, feto ema barak mak ema estraga, hanesan ohin dehan, sira balu kous oan sein sira hakarak. Buat sira-ne'e hotu maka halo. I la'ós sira-ne'e de'it tanba iha família nia laran mós, iha ona família balu ne'ebé maka la'o uluk ona, hatudu ezemplu, entaun. Husi ida-ne'e ami mós haree hodi halo tuir. Katak ida-ne'e ezemplu di'ak ida atu ajuda ita-nia povu. No karik interese atu hatene mós, nu'udar jurista ida ne'ebé hola parte importante mós ba iha sistema justisa iha rai-laran. Ne'e ita haree fila fali ba sobrevivente sira husi pasadu, luta pasadu ninian, to'o ohin loron, oinsá sira bele hetan sira-nia direitu ba justisa. Ne'e doutora ninia haree oinsá, nia observasaun oinsá? Kuandu ba direitu ba justisa ne'e, buat hotu-hotu hakerek ona iha lei. La tuir prosedimentu legál ne'ebé iha. Atu dehan espesiál também não. Tanba ita-nia lei hatete ona katak hotu-hotu hanesan iha lei nia okos. No dala ruma, hanesan doutora ohin hateten ne'e, dala ruma iha kualkér funu violénsia, liuliu funu boot sira ne'ebé mosu, hanesan invazaun sira-ne'e, dala ne'e ninia efeitu ne'e dala ruma lori iha ema ida-idak, lori ba tempu naruk. Ba hanesan trauma, sente dala ruma até to'o ohin loron iha ema balu ne'ebé idade avansa, idade veteranus ona, maibé sira sei sente saida mak sira uluk ultrapasa. Mas ema balu ne'ebé konsege ultrapasa, iha ema balu ne'ebé sei lori nafatin trauma ida-ne'e. Husi doutora ninia parte fila fali, tanba ita konsege hanesan feto jurista ida, feto potensiál, feto ne'ebé iha karreira di'ak tebetebes, oinsá ita bele ultrapasa trauma sira ne'ebé maka ita hasoru durante okupasaun Indonézia. Ha'u la iha trauma, mezmu ke dala barak hasoru situasaun difisil, mas la sente traumatizada tanba kuaze ha'u-nia família nia laran, ambiente mak hanesan ne'e, ne'ebé la sente traumatizada. Iha kolega sira balu ne'ebé mak sente trauma duni ne'e, ida balu hanesan hetan tiru kilat musan. Dala ruma sira kuandu hanoin kona sira hakfodak. Sira hakfodak. Mas agora, ba ha'u-nia parte la iha. Graças a Deus, to'o agora la iha. No, karik husi. Mas sentimentu balu ne'ebé dala ruma iha. Sentimentu, sin. Sentimentu ida-ne'e mak ha'u lori mai to'o agora, i atu hatete katak, ho ida-ne'e mak, mezmu ke ha'u iha agora daudaun iha majistratura judisiál, iha situasaun difisil, oinsá mós, tanba responsabilidade ida ha'u asume hela ne'e maka ha'u mantein nafatin ho ha'u-nia pozisaun ne'e. No ne'e refleta ba luta uluk. Sin. Ha'u tenke kontinua. Ha'u tenke kontinua saida maka uluk ha'u halo ona, ha'u labele husik ha'u-nia luta ne'e monu hanesan ne'e de'it. Ne'e responsabilidade tomak ha'u-nian mós. So, iha espíritu ida patriotizmu, nasionalizmu ne'e sei Iha, ida-ne'e mak sempre iha. Ne'e mak dala barak iha julgamentu balu, ha'u sempre hatete, iha situasaun balu la'ós hotu-hotu. Julgamentu balu lakohi mai, ou susar uitoan atu desloka ba mai. Buat sira hanesan situasaun sira difisil hanesan ne'e, ha'u sempre hatete katak ha'u asume responsabilidade ne'e, situasaun saida de'it mós. Até a última gota de sangue, ha'u sempre mantein firme. Ho saida maka ha'u determina ona ba ha'u-nia an. No mós ba rai ida-ne'e. Ba rai ida-ne'e. No ba futuru jerasaun tuirmai. Sin. Ok. Oinsá ita bele mós, aleinde tula responsabilidade naha sira ne'ebé ohin ita konta, hetan motivasaun boot tebetebes husi ita-nia partisipasaun iha luta, no sei lori nafatin naha ida-ne'e, responsabilidade ne'e to'o iha ita-nia servisu, ita-nia karreira profisionál. No ita fiar katak, hakarak lakohi promosaun, dezenvolvimentu ba jurista tuirmai ne'e importante mós. Oinsá mak ita bele fó hanesan mensajen ida ke bele mós motiva ita-nia jurista timoroan sira, liuliu feto sira, atu bele hola parte nu'udar ajente transformadór, mudansa sosiál iha futuru. ba jurista sira foin-sa'e, sira ne'ebé maka hanoin atu tama iha área ida-ne'e, labele semangat de'it, labele tanba intelijente ho matenek de'it, integridade la iha, nia valór zero. Ita labele sente katak saida mak ha'u iha ne'e mak di'ak liu ona. Maibé tenke buka aprende husi sala. Iha buat balu ne'ebé mak importante mós ne'ebé ha'u lori to'o agora, dala barak ne'e autokrítika ita haluha. Ezame konsiénsia. Buka aprende sempre, sin. Sempre buka halo reflesaun atu bele hatene katak saida mak ita liu ona ne'e, ita bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e ka seidauk, se ita seidauk ultrapasa, medida saida mak ita tenke hola, medida no sentido de, além de ba ita-nia an, tanba ha'u ema Timor mós, ha'u foti medida ruma, la'ós de'it tanba ha'u juíza, maibé ha'u tenke hanoin mós katak ha'u iha família boot ida. Ha'u lori família boot rua nia naran. Ida-ne'e mós ha'u tenke hanoin ba ida-ne'e hotu. Oke, no mós nasaun. Sin, nasaun, com certeza. Ida-ne'e mak, i Maromak mós. I kultura mós, dala ruma. Sin. Família tama ona iha kultura nia laran, klaru. Oke. Entaun, no mensajen jerál ruma ba joven hotu-hotu, liuliu joven sira ne'ebé karik ohin loron rona de'it istória husi 12 de Novembru no okupasaun, sentimentu hotu-hotu, i liuliu luta atu bele komprende no entende sobrevivente sira ninia situasaun, no oinsá sira bele fó valór, no kontinua valoriza ezisténsia sira ninian, no mós luta ida-ne'e ne'e sai hanesan valór moris ne'ebé sira sei nafatin lori ba oin, hodi hadomi, proteje, tau matan, tula mós nahak ka responsabilidade ida Timor nian, komunidade nian ba futuru, no ba joven hotu-hotu ne'ebé karik nonton hela iha, rona hela ita-nia konversa ida-ne'e. Iha buat balu ne'ebé maka ha'u haree husi joven sira agora, la'ós hotu-hotu. Ho liberdade ne'e dala ruma sira espresa sala. Sira liafuan ida liberdade ne'e. Entaun halo joven sira barak maka la'o. Liberdade la'ós espresaun de'it, sira-nia espresaun la'ós liafuan de'it. Sira-nia hahalok iha sosiedade nia laran mós. Tanba ida-ne'e mak agora halo joven sira barak maka sees tiha husi regras sira ne'ebé mak uluk. Mezmu ke dala ruma hanesan husi jerasaun ami-nian kuandu ko'alia regras sira-ne'e labarik sira-nian. Ne'e uluk. Ne'e la'ós update, ne'e la update ona. Mas iha regras sira balu ne'ebé valór de respeitu, por ezemplu, sé mak boot liu, sé buat simples oin ida-ne'e. Ida-ne'e mós dala ruma importante, ita atu mantein para ita bele fó valór mós ba ema sira ne'ebé mak idade liu ita. Husi buat ki'ikoan iha uma laran, respeitu ba maun, biin, inan-aman, sai ba ita mós bele respeitu ema seluk. Ida-ne'e bele fó valór ba buat sira seluk. Kuandu iha uma laran valór la iha ona, susar uitoan atu ita bá iha liur atu fó valór ba kestaun sira seluk ne'ebé maka la iha uma laran. I depois buat ida tan mak ne'e, ba labarik sira liuliu, sira foin-sa'e, adolexente sira-ne'e, estuda ne'e importante liu. Mezmu ke iha realidade la'ós ida rua, dehan la presiza estuda mós, ita bele hetan pozisaun di'ak. Ne'e ha'u bele dehan entre aspas. Estuda importante. Dala ruma akontese, dala ruma lae. Mas ita bá iha polítika, mas la'ós hotu-hotu hanesan ne'e. Mas ita hakarak pozisaun ne'ebé maka, por ezemplu, mai iha majistratura, tenke estuda. Ne'e, i ema ne'e mós labele foti an, tenke haraik an. Importante liu mak ne'e. La'ós matenek, matenek nia valór ne'e zero kuandu ita-nia hahalok ne'e ladún di'ak iha sosiedade nia leet. Atu dehan de'it katak mezmu ha'u mai iha ne'e, ha'u-nia pozisaun to'o iha ne'ebé, ha'u fila ba ha'u-nia rain, ha'u hanesan oan-feto ida iha ne'ebá. Entaun, ne'e atu sosializa ita-nia an, ho karakter ida haraik an, respeitu, ne'e prátika ida ne'ebé uluk, se ita la sala, ita prátika ida-ne'e hanesan toman ida ke bele fó valór, respeitu iha komunidade, iha sosiedade. Mas ne'e, hanesan doutora ohin dehan ne'e agora diferente uitoan. Ho joven sira ohin loron. Joven sira ohin ne'e, ohin liberdade, entaun dala ruma sira Sira sala interpreta liberdade. Ne'e mak dala ruma kauza ba konflitu barak ka lae? Ida-ne'e mós, ida-ne'e mós, sin. Oke, ohin loron ka konflitu mosu barbarak iha bairru-bairru ne'e, pratika husi joven barak loos ne'e. Tanba respeitu ba malu ne'e la iha tiha ona. So, antes ita remata, ita fila fali ba ita ninia dada lia ohin, objetivu dada lia ohin, atu oinsá ita ninia joven sira ohin loron bele konsidera istória luta liuliu iha 12 de Novembru, ne'ebé mak oras ne'e daudaun ita konsidera hanesan mós ita ninia loron nasionál ba juventude. Entaun, oinsá ita ninia loron nasionál ba juventude ida-ne'e mai liuliu, mai husi ita ninia sobrevivente no mós luta na'in partisipa ativu iha momentu 12 de Novembru. Ninian bele fó mós mensajen ida ba ita, atu ita bele lori ida-ne'e sai hanesan ita-nia bukae, hodi kontinua sai joven feto no mane timoroan ida ne'ebé hadomi, hakuak ita ninia patriotizmu no nasionalizmu, prinsípiu sira-ne'e. Ita-nia mensajen ikus? Mensajen ikus ha'u-nian maka atu fó hanoin ba liuliu ba polítiku sira. Asaun saida de'it mak sira halo, karik di'ak liu bele refleta ba nesesidade povu ninian. Oke. Klaru ke harii partidu, partidu iha nia interese. Maibé sira mós labele haluha promesa ne'ebé mak sira halo ona. Promesa ne'ebé sira halo, pelumenus la atinje saida maka sira-nia meta ne'ebé mak sira hakerek ona, maibé pelumenus labele halo konflitu, liuliu konflitu iha. So se entre sira konflitu ona, entaun orsida halai ba iha populasaun. Mas agradese tanba ita-nia populasaun mós la hanesan uluk, sira mós, atu dehan katak iha ona maturidade polítika, atu bele haree buat ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak la di'ak. Atu konklui de'it katak ita presiza polítika governansa ida ne'ebé mak di'ak. Atu lori ita-nia rai ne'e ba oin. Di'ak, obrigada. Obrigada. Obrigada barak, doutora. No kolega sira, joven maluk timoroan tomak, ita-nia dada lia ida-ne'e atu mós refleta ba ita hotu katak ita-nia kontribuisaun, ita-nia responsabilidade morál, atu bele, atu sai joven kontinuadór hanesan polítikus, ka ajente transformadór sosiál, ita tenke refleta mós ba ita-nia asaun konkretu sira, lutadór sira ne'ebé maka antes ne'e sakrifika sira-nia an, sira-nia moris, atu ita bele moris ho livre ohin loron, no ita tau responsabilidade ida-ne'e nu'udar mós ita-nia papél importante, atu bele lori Timor ba oin nafatin, no nafatin onestu, hato'o krítika sira ne'ebé maka iha, ho maturidade polítika ne'ebé maka forte. Entaun, dala ida tan obrigada barak ba ita-nia doutora Ana Paula, no mós kolega sira ne'ebé akompaña ona ita-nia dada lia ida-ne'e. I ikus liu, parabéns ba Loron Nasionál Juventude ninian 2022. Obrigada i adeus.